Hélas, une soirée, si l'on veut être honnête, comporte bien des heures avant de s'achever, et la belle échappée, qui devait être une fête, ne fut plus que douleur à mon sexe comprimé. Un resto à n'en plus finir, et puis la boîte, un tout dernier café, juste avant la balade sous mon nez. Ton refus, comme un film à la pâte, me faisait espérer jusqu'à la débandade de nos rues, tous les deux sur lesquels j'y croyais. La suite prouva bien ma lutte de ne pas se mouiller, tout au mieux se noyer dans un verre de whisky. Près de toi, endormi, je m'agitais sans bruit. Lorsque soudain me vint une idée saugrenue qui bientôt me parut un mal pour un bien, j'ai sorti la photo et tout en composant du nom de son numéro, je repensais au tien. La décision fut prise au bout d'un bref instant de nous retrouver là pour vivre le présent. Ce fut la plus belle nuit de ma vie avec toi. Tu dormais sur ce lit, nous étions lui et moi, enlacés et complices dans l'infini brûlant, comme mélanger nos vices au double goût d'amour. Lorsqu'au matin, Pierre Rivière, 8 minutes sur le frein. Lorsqu'au matin, blafard, tu t'éveillas enfin, tu ne retrouvas rien de moi dans ce dortoir qu'un petit mot plié près de ton oreiller qui te disait tout bas: eh ben Cindy, je ne t'aime pas. La morale de l'histoire que vous aviez comprise, c'est qu'il n'est pas de phare qui puisse sauver la mise, et qu'un amour s'enlise tous les soirs, jusqu'à ne plus pouvoir se voir dans un miroir. Tu le savais, Cindy, je le savais aussi. On a besoin parfois d'un plus petit que soi pour vivre cette vie, et à 300%, il faut un bel amant. À défaut d'une amie, je n'aurais jamais cru te dire un jour cela. Je n'aurais jamais cru te dire un jour cela. Mais les chansons parfois ont un air